Sige na, share mo sa kanya. It's arch time. Sige. Bakit dyan lock lagi sa water? Dito sa color. Dito may color pink. Sa color pink. May. Sa color pink. Red. May color pink. Sausaw mo sa color pink. May color pink. Color pink. Color pink. Sa color pink. May akin yun, May. Doon sa color pink. Lagay mo sa color pink. Huwag lagi sa water. Galing ah. Up. Huwag mo susubo yan ah. Ako din, susubo. Opo. Ano mo sa kanya? Circle. Dito oh. Mami. Yan. Pink. Ay, pink. Dito may dito sa purple. Purple. Yan. Tapos kulay mo purple. Kulay. Yan. Color mo. Purple. Ako, purple. Sa purple ulit. Blue yun. Orange. Orange. Light. Light. Sabi ni Meme, light. White yan, white. Isang kaliwete, isang right-handed. Na, galing yung dalawa eh. Yung white, oh. Saan? Romeo. White, naging pink na nga eh. Halo-halo kayo ng color. Forward.